وصلاح الجسد والروح توبة النصوح الله يفتح علينا فتوح العارفين وأن الله ينور قلوبنا مع الهدى والتوبة والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان جامعة لكل نية صالحة وحسن الخاتمة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين فإذا سمعت الأذان في أثناء ذلك أي المذكور من الأوراد فاقطع ما أنت فيه واستمع الأذان لأن استماعه في وقته أفضل من استماع القرآن وإن كان القرآن أفضل منه كذا أفاده الونائي نقلا عن الزيادي. Alhamdulillah, dengan nikmat dan karunia-Nya Allah kita dapat kembali ya melanjutkan kajian-kajian kita yang mana kita masih dalam suasana Idul Adha. Ulun secara pribadi ya menyampaikan selamat hari raya Idul Adha. Mohon maaf lahir dan batin. Alhamdulillah, mudah-mudahan saudara-saudara kita yang menunaikan ibadah haji di kota suci Makkah mendapatkan kemudahan dan mendapatkan haji yang mabrur. Amin, Allahumma amin. Yang pada hakikatnya Idul Adha ini Idul Akbar ya, yang ini lebih akbar daripada Idul Fitri. Nah, namun karena mungkin Idul Fitri itu kita berasa lah setelah melakukan puasa 1 bulan, lalu kita merasa bahwa hari raya Idul Fitri ini adalah hari raya kemenangan. Namun pada hakikat daripada Id Al-Akbar ya Idul Adha. Nah, Masya Allah, mana di sini disunatkan kita untuk melakukan ibadah kurban ya, yang mana alhamdulillah ya sebagian daripada kita dapat menyisihkan hartanya untuk melaksanakan ibadah kurban. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memudahkan semua urusan-urusan kita di dalam beribadah. Amin, Allahumma amin. Nah, kita masih di sekitar ya membaca aurat-aurat yang sudah kita ketahui sebelumnya. Kita membaca doa fajar, kemudian ya membaca tasbih yang lain sebagainya, yang mana ada di antara ulama yang membacanya ini sebelum fajar, artinya sebelum waktu subuh. Ya, juga ada yang membacanya itu antara azan lawan iqamah. Ya, dua-duanya boleh dibaca kapan saja ya. Namun yang jangan sampai ya ketinggalan di dalam khusus subuh itu disuruh membaca tasbih. Ya, kalau seandainya waktu itu mepet lah, maka yang dianjurkan itu membaca tasbih
subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nah itu berapa kali? 100 kali. Karena itulah tasbih yang pertama kita baca itu biasanya orang subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nah kemudian kalau masih waktunya ada, kita disuruh juga membaca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta berapa kali? Nah 40 kali, yang mana ini amalan yang Masya Allah diamalkan oleh banyak beberapa ulama dari dahulu, yang mana fadilatnya ini sangat besar dan sangat mujarab ya, baik ya hal-hal yang menyangkut semua aurat-aurat. Nah ini sangat dianjurkan, ma baina salatil fajri, waktu di antara salat fajar. Hatta ya orang-orang sebelah sana pun seperti kalangan Ibnu Taimiyah pun mengamalkan ya hayyu ya qayyum ini sih. Ya, walaupun sebahagian ulama ada yang mengatakan ini ya dasarnya itu kada tapi kuat ya kan, tapi mujarab benar. Nah makanya karena itulah ulama-ulama kada mau meninggalkan. Kemudian juga di dalam beberapa kitab disuruh kita membaca Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil dan seterusnya, juga membaca Allahumma bihaqqil hasani wa akhi wa jaddihi wa abi wa ummi ya, dan kemudian ya membaca macam-macam wirid yang biasanya dibaca sebelum kita melaksanakan sholat subuh. Nah kemudian fa idza sami'tal adzana fi athna'i dzalikal madzukur minal aurad. Nah kalau seandainya waktu azan sudah masuk, lalu kita mendengar orang azan, pada waktu kita membaca wirid tadi, artinya membaca apakah? Akan baca Al-Quran kah, ya kan? Ataupun membaca wirid-wirid apa tadi? Ya, orang belum tuntung, lalu orang azan, faqta' ma anta fihi, disuruh berhenti. Nah, sampai di mana kita membaca? Berhenti kita. Jangan. Namun ada juga ulama yang berpendapat ya bahwa apabila kita di dalam satu ibadah, ya kan, masih di dalam satu ibadah, itu kada apa-apa, biar kita terusakan kada apa-apa. Tapi kebanyakan ulama itu kada mau. Kebanyakan ulama disuruh kita untuk berhenti ya, membaca wirid apapun, disuruh kita untuk menjawab azan. Nah ini ya. Tapi seandainya melihat orang kena nang terus saja bebacaan ya kan, nah jangan disalahkan. Kalau kena nih mau belajar aja ini, jangan, biar aja. Ada aja ulama yang membolehkan dan bahkan menganjurkan apabila kita di dalam satu ibadah membaca Al-Quran kah perena, lalu ada orang azan tuntung akan aja dulu jar. Nah ada juga pendapat demikian. Walhasil napa nang kita nyaman ya kan, tapi orang banyak nang kayak apa ya, kalau ulama-ulama banyak melakukan ini, nah kita gawi faqta' ma anta fihi, lalu jersidin hentikan, stop dulu apa nang kita baca pada waktu itu ya. Wastami'il adzan, dengarakan azan ya. Kenapa? Li'anna istima'ahu fi waqtihi, karena kita mendengarkan azan di waktu orang nang sedang azan tadi ya kan. Nah afdalu, itu lebih afdal ya, min istima'il Quran, ketimbang kita mendengarkan Al-Quran. Nah ya kalau, nah ini yang lebih afdal ya menurut beberapa ulama. Wa in kana al-Qur'anu afdala minhu, kendati pun Quran itu, membaca Al-Quran jauh lebih afdol ketimbang azan, tapi pada waktu azan kita disuruh untuk konsentrasi mendengarkan azan, karena azan ini bentuk panggilan waktu masuk melakukan sembahyang. Nah di waktu itu Jasidin nang paling afdol tadi kita ya menjawab azan tadi, dengarakan azan kemudian jawab azan tadi lah. Nah kada apa dahul wanai, begitulah ya yang sudah di
ya, yang diberikan oleh Imam Wanai, ya, satu faedah ini yang sudah diberikan oleh Imam Wanai, seorang ulama besar, seorang ulama faqih, muhaddis, ya, orang yang sufi mazhab Syafi'i, yang hidup di tahun 1000, ya, berapa hidup Sidin, kurang lebih 1200-an. Nih orang Mesir Sidin, orang Wana itu Sa'idul Mes, ya, bagian ujung daripada Mesir. Nah, ini ulama Masya Allah Imam Wanai ini. Masyhur Imam Wanai ini ngaran Sidin Abul Hasan, ya, Sidin ngaran Sidin Ali bin Abdul Bar. Nah, ini ulama besar Ali bin Abdul Bar. Ini kurun yang hidup di tahun 1200-an, ya. Ada juga yang hidup di tahun 800-an, juga terkenal namanya Imam Wanai juga, orang Wanai juga, ya kah? Ada juga. Nah, tapi kira-kira yang dimaksud sini adalah Ali bin Abdul Bar Al-Wanai Al-Masri. Sidin ini pernah, sebelum lagi Sidin menetap di Mesir, Sidin pernah tinggal di kota Makkah dan kota Madinah. Ulama besar luar biasa, ya kah? Sufi. Banyak apa-apa nang patwa-patwa Sidin ini di apa ngarannya dipakai oleh para ulama. Masya Allah Imam Wanai, ya, mudahan kita dapat barokah Sidin. Nah, kayak ini menurut Sidin memang, ya, sebahagian kita jangan salah, apalagi bicara tentang masalah fikih, ya, bagi orang-orang yang mungkin tidak mendalami tentang masalah fikih, ya, yang hanya belajar mungkin kebingungan. Karena ada di antara sini yang membulihakan, di antara sini karena ada ulama yang kada membulihakan. Nah, itu di dalam masalah ijtihad itu biasa aja. Artinya itu perlu kita apa ya jurang tuh, perlu kita maklumi. Karena apa? Karena para ulama itu berbeda di dalam menentukan ataupun di dalam menseleksi fatwa-fatwa tersebut. Nah, kada kawa kita mahajuakan ampun kita aja, kada kawa, ya kah? Satu kitab, di dalam kitab lain ini kadang-kadang berbeda pendapat. Nah, berbeda tentang pengamalan, ya, berbeda tentang pengamalan. Nah, kada kawa kita nang hendak aja, iyalah, kada kawa, ya kah? Seperti misalnya hari Jumat tadi, ya kah? Banyak ulama nang memedahkan Abdul bertakbiran dulu jar, ketimbang kita membaca musabba'at ataupun ketimbang kita membaca wirid nang kita baca setelah sembahyang, ya kah? Nah, banyak ada ulama-ulama yang apa ngarannya yang berpendapat, ya kah? Nah, ini di dalam masalah ini kita sikapi dengan bijaksana. Orang hendak berduhulu takbir, oh ada aja nang diturutinya. Orang hendak berduhulu musabba'at, ada aja nang diturutinya, ya kah? Orang hendak berduhulu napa membaca wirid nang biasa kita wirid pun ada juga, ya kah? Ulama nang mengamalkan. Bahkan ujar para ulama, ya, khususnya Al-Imamul Haddad, Sidin kalau hari Jumat Sidin kadang membaca musabba'at dulu. Justru Sidin membaca wirid nang biasa kita baca sembahyang, tuntung sembahyang. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam. Kada nang berduhulu musabba'at kada. Lah ini Imam Ibn Haddad. Kenapa? Karena jar Sidin itu apa ngarannya, riwayatnya, hadisnya itu lebih kuat di Sidin masalah sembahyang apa ngaran tadi, masalah wirid nang biasa kita baca, ya wirid reguler lah bahasanya kan, wirid nang biasa kita baca itu kuat benar. Nah, jadi wirid nang apa biasa tuntung sembahyang dulu menyakawa tuh jangan kada dibaca, ya kah? Nah, sayang kalau kada membaca, sayang benar. Allahumma antas salam, panjang dikit benar, ya kah? Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ini jangan kada dibaca. Kemudian tasbih 33, ya. Nah, jangan kada dibaca lah. Nah, ini harus stabil dulu kita. Kalau kita hendak meniti ataupun menata bagaimana amaliyah kita nang mendekati, ya, kesempurnaan. Nah, ini harus stabil dulu.
Jadi wirid-wirid nang biasa, nang sudah riwayatnya kuat, hadisnya kuat, bagus, ya kalau nang dibaca orang ini jangan ditinggal kita membacanya di kapanpun, ya kan? Nah baca, ini lamunnya orang hendak nang manu tah, jangan kada dibaca. Aja kita membaca apa aja kalah aja lawan nang wirid tadi. Nya kan orang wih ini ketujuh nah hendak belainan tuh ya kalau lamun nang pina wirid nang orang banyak juga aja model kayak biasa aja ya kan. Nya ada dong, no ini wiritan nang bisa terabang langsung. Nah ini nang ketujuh benar, ya kan? Ketujuh benar orang wih ini, ya Allah nang pina ada anunya tah belainannya tah. Nah ini harus bisa memposisikan. Jadi kalau kita tahu ya, nah, nilai-nilai wirid apa itu penting para diketahui ya. Nah supaya napa tah orang tuh begawinya itu mantap ya kan. Nah naqlan ani Ziyadi. Nah ini Sidin menukil daripada Imam Ziyadi. Nah washtagil bijawabil muadzin. Kemudian bilanya ada orang azan, hendaklah kita fokus istighol, ya kita sibukkan diri kita untuk menjawab azan. Artinya kita luangkan waktu kita fokus untuk menjawab azan. Walau kunta thaiban, meskipun kita dalam keadaan sedang tawaf, jawab azan. Nah haratan azan, nah ya kalau stop dulu bapak ngarannya berdoa ya kan. Nah stop dulu berdoa pada waktu ataupun membaca zikir apakah waktu kita tawaf iyalah. Nah azan, jawab dulu azan. Au mudarrisan, nah ya, ataupun sedang mengajarkah perennya ya kalau sedang belajaran apa stop dulu jar. Bahari ulun lagi halus di Jawa sana. Jadi waktu itu nisfu Sya'ban, pas nisfu Sya'ban baca lah, sembahyang limbah itu waktunya kada kerasan isya. Limbah isya tuh pas masjid tuh ada di higa rumah nyaring benar. Jadi ada satu keluarga nang ya terpaham Sidin bahari kita lagi halus apa ya. Jadi waktu berdoa tuh stop Sidin, tuntung akan azan anyar nyambung doa pulang. Mbah lawas-lawas kita belajar ingat bahari, oh kayak ini kau ini keambilannya. Tapi lamunnya orang terus pang terbelujur terus saja ya kah, terus saja terbelujur nih hingga hendak menuntungakan alang-alangan ya lah pun kada masalah juga, ada aja nang maanuakan, nah nang membulihakan tuh ada aja. Kadang artinya sebuting aja lamunya sebuting aja iya nang rasa timbul karena rasa kita nang pembujurnya ya kalau nah ini ngalih benar. Namun sudah rasa pembujurnya itu ngalih benar sudah. Artinya ampun unda tuh bang nang paling mau tamat sudah. Nah ini ngalih benar ini aja. Nah au junuban, nah, ataupun dalam keadaan junub jawab azan ya kah, au nahwa dzalik, ataupun beraktivitas apakah, sedang apakah, jawab azan tadi. La in kunta musollian, nah kada disunatkan menjawab azan apabila kita dalam keadaan sembahyang, haratan sembahyang bedanya lalu orang azan, walau naflan, meskipun sembahyang sunat jangan dijawab azan itu, jangan dijawab. Nah wala in kunta qadiyal hajati, dan juga pada waktu kita qadha hajat jangan juga jangan hendak menjawab-jawab ya kalau au mujami'an, nah ataupun haratan asyik lawan bini ya kalau lah, nah jangan juga sabar dulu ya kah. Nah kena limbah sudah tuntung kena anyar. Au mustami'al khatib, ataupun kita sedang mendengarkan khatib apa khutbah. Nah tapi ini kalau di dalam fikih ini ada pembahasan apa yuk pada waktu khatib membaca rukunnya. Nah dengarakannya misalnya adalah khatib membaca rukun nang lago ya kalau pakot lago tak ya kalau lah. Nah itu pada waktu khatib membaca rukun khutbah. Nah ini harus dengarakan. Dan penting benar ini apalagi nang di sekitar depan-depan
ya para lawan imam nang berpotensi aja tah untuk kalau pina imam batal menggantiakan, ya kah? Nah ini ada khilaf ulama, kada kawa kena lamunnya orang tersebut kada mendengarkan apa rukun khutbah di dalam satu pendapat, tapi ada juga pendapat yang lain kada apa-apa asalnya hadir aja di situ, ya kalau karena apa? Karena dua khutbah lawan 2 rakaat sembahyang ini satu kesatuan yang kada terpisahkan. Sampai-sampai ulama berpendapat, ada sebahagian mazhab Maliki ya memedahkan bilanya khotib imamnya lain, ya kah? Nah itu kada sah Jumatnya. Ini daur pulang dibuka kayak ini ya kalau lah kena, nah macam-macam pulang bahja orang bahari kada daen. Nah ini kita harus juga ya kalau lah ada anu ya wawasan lah ya kalau walaupun mazhab Syafi'i itu boleh aja, tapi tetap hak orang nang menjadi imam tadi ya itu khotibnya nang kayak apa aja. Dan bahkan menurut ya ulama itu isar makruh hukumnya, ya artinya menyerahkan hak kita itu kepada orang lain di dalam ibadah itu makruhnya makruh tanzih, nang mana makruhnya itu dapat menghilangkan mupawwitah li fadilatil jamaah, nang bisa menghilangkan fadilat jamaah, ya kah? Nah ini masalah apa ngarannya? Masalah khutbah. Ya kah? Masalah khutbah. Ya kalau nah karena itulah ya kah? Karena itulah orang rencak ngapangarannya mazhab Maliki ya. Ini kada mau, kada sahnya mazhab Maliki. Nah, sekarang kalau kita belajar sesuatu yang apabila ya khilaf nih, bagaimana kita harus menjaganya? Seperti di dalam wudhu. Nah ini ke semua ibadah seperti dalam wudhu. Dalkun itu artinya menggosok-gosok ya air yang ada di anggota itu digusuk ya dalkun. Itu mazhab Malik itu wajib hukumnya. Ya, mazhab Syafi'i sunnah aja. Lalu khuruj minal khilaf mustahab. Nah, mazhab Syafi'i sendiri ya menyuruh supaya kita lebih menjaga kepada masalah-masalah yang ada khilaf antara wajib lawan kada. Nah, sampai-sampai apabila di waktu injury time jurang ya, waktu akhir benar apa ngarannya parak bana waktunya, kan kita disuruh untuk biakannya wudhu nih lah parak mana waktunya lagi sampai ya kalau kita belum sembahyang itu disuruh nang wajib-wajibnya aja kalau ya kah. Nah jangan ketiga kali ya Allah, sekalinya aja, dan kadang harus kita melakukan kesunahan nang sunat. Nah apabila ya nang khilaf antara ulama nang memedahkan wajib seperti menggosok tadi itu biarnya biarnya waktunya sempit tetap disuruh untuk kita gawi juga. Nah walaupun di dalam mazhab kita itu apa ya sunnah juga ya. Nih kadang-kadang kita kan salah memahami ya kalau lah. Nah kesunahan keanuan keapaan ngarannya tadi apa jururang tala bagaimana mengambil sikapnya tadi ya kalau nah mengambil sikapnya. Nah begitu juga ya kan khotib tadi nang belainan. Lalu kemudian banyak di kalangan masyarakat tuh kan banyak nang kayak apa lamunnya khotibnya kada pasih ya. Nah ini ada pertanyaan yang mana juga ya kan, bagus juga ini. Nah kita harus tahu dulu kepasehan itu sampai di mana, nang kira-kira orang itu sah benar aja untuk memimpin. Kadang hanya suara bagus benar aja tah. Kan kita kadang-kadang mau utamakan suara bagus, padahal orangnya bagus, bisi modal bagus saja suaranya, fakihnya kada. Ya kalau arti kada pakih itu apa ya, tapi paham adalah dalam masalah tak tahu aja pang kira-kira ya kalau nah aja. Padahal urutan pertama nang berhak menjadi imam tuh orangnya fakih dulu. Masalah saut itu suara itu nang kesekian kali jauh bener urutannya. Urutannya jauh benar
ya urutannya jauh. Nah jangan kena berpendapat bahwa orang nang pasih jar mau umpati orang nang kada pasih jar kada sah sembahyang aja. Nah ini salah paham ya kah, karena kasihan orang nang pasih ya kah, bilanya hendak sembahyang bimaman orang tapi nak kada sah aja lah. Jangan kasihan ya kalau kengalihan kan orang nang pasih ya lah. Kengalihan karena kada nang kayak itu. Selama orang itu kada arot lawan kada al-ghath ya lah, selama kada merubah lahan la yughayyirul ma'na, lahan nang kada merubah makna, walaupun lebih bagus orang nang lain daripada inya, tetap hak inya itu menjadi imam itu lebih unggul di dalam masalah Jumat. Nah supaya kita terhindar daripada perselisihan ulama. Nah ini penting juga dia ya diketahui lah ya kah. Nah bukan berarti artinya ya kah orang menyalahkan kada ya kalau masalah mazhab Syafi'i boleh aja, kan ada masalah. Nah, tapi kita harus mengkaji juga lah apa anunya. Nah lebih bagusnya itu kan ada khilafnya ya kalau makanya amunnya hendak manu jadi khotib ta nang kira-kira orang itu layak jadi imam ya lah. Layak jadi imam dah sekira orang kan. Nah panjang tuh kisahnya lamunnya dia tuh panjang kisahnya. Nah bal idza sallamta minas shalah ajabtahu. Nah haratan sembahyang mendengar orang azan jangan dijawab. Nah kena limbahnya sudah kita tuntung salam sembahyang anyar jawab azan tadi. Ayo model kita nang azan apa yuk, azan bedudi ya kalau nah model kita azan bedudi. Nah kama yujibuhu man la yusalli, sebagaimana menjawabnya orang nang kada sembahyang tadi. Nah falau ajabtahu fis shalah kuriha dzalikal jawab. Lalu seandainya kita di dalam sembahyang menjawab orang azan, makruh kita menjawab orang azan dalam sembahyang. Walam tabtul salatuka, akan tetapi ya kada sampai batal bang sembahyang kita ya, illa idza qulta, kecuali apabila kita ya menjawab azan tadi waktu sembahyang subuh, lalu orang azan misalnya as-salatu khairum minan naum, lalu kita jawab sodakta wabarirta ataupun wabarorta aja. Nah ini batal karena setengah daripada nang membatalkan sembahyang itu adalah apa? Nah khitab lawan orang lain, kecuali khitab kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lawan makhluk. Nah itu membatalkan sembahyang. Nah pada betulu maka jadi batal sembahyang kita ya. Wa kadza idza kharajta minal khala fa ajibhu. Nah begitu juga fa in kunta yasidina kharajta minal khala, di dalam kamar mandi tadi mendengar orang azan, lalu pada waktu kita ya kah keluar kamar mandi jawab azan tadi. Nah jawab azan tadi, dan bahkan ya menjawab azan ini misalnya kita di sini anyar tuntung orang azan jawab, ada pulang orang azan di masjid manakah mendengar pulang jawab pulang, ada pulang di mana jawab pulang jadi selama suara azan tadi terdengar jelas lawan kita. Lamunnya kada jelas kita kada wajib juga menjawabnya ya kalau. Nah selamanya kita mendengar jelas tadi lah. Nah fa idza qala al muadzinu Allahu akbar, maka apabila ya kah muadzin ya azan Allahu akbar faqul aqiba kulli kalimatin misla zalika, maka baca jisidin setelah ya satu kalimat tadi nah sama lawan apa nang dikatakan oleh muadzin tadi. Nah walakal muqaranatu, boleh juga pang meimbai kada apa-apa ya kah, boleh meimbai ala khilafin fiha, tapi khilaf pang itu tuntungakan aja sudah dengarakan dulu ya kah. Nah hanyar kena kita jawab. Wa kadzalika, begitu juga ay antakula misla qaulil muadzin fi kulli kalimatin
nang kayak itu jadi setiap kalimat nang dilontarkan oleh muadzin umpati juga illa fil hayalataini, kecuali dua hayya 'alal falah lawan hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Nah ini ada belayan dikit pakul pihima, maka baca pada waktu kita mendengar hayya 'alas shalah ay duburi kulli lafzatin minhuma la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Nah itu bacaannya ay la tahawula 'anil ma'siyah, ya tiada yang mampu ya untuk menghindar ya daripada apa kemaksiatan, wala quwata ay ala ta'ah, dan kadada ejer orang tuh kadada daya, kadada upaya ya kalau kadada daya kita ini kada kawa ya, siapa nang kawa apa ngarannya menghindar daripada maksiat lamunnya kada Tuhan juga nang mahindarakan ya kah, siapa nang kawa mengawakan kita sembahyang neh lamunnya kada Tuhan juga nang mengawakan ya kalau nah kada kawa ya kah. Nah illa billahil alil azim. Nah ya kalau wa yusannu an taqula ba'da qaulika, juga kita disunatkan membaca setelah ya wa asyhadu anna muhammadar rasulullah fil jawab asyhadu anna muhammadar rasulullah, baca jawab ya asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ada juga bacaan-bacaan yang lain setelah kita mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih apa jar orang tak doa nang orang tuh jangan sampai kenanya rabun mata rabun mata ya kalau nah marhaban bisolati ahla ya kah, marhaban ya kalau qurrata ayunina bika ya Rasulullah. Banyak kayak anunya apa ngarannya lapas-lapasnya tuh bervariasi macam ya kan, kemudian ditiupakan di kuku jarlah, nah di kuku kemudian di apa akan ngarannya di sapu akan ke mata kita ya, jangan ke dalam mata ya, sakit kena di luar aja. Nah itu apa bacaannya aja limbah kita asyhadu anna muhammadar rasulullah wa ana asyhadu anna muhammadar rasulullah, anyar sambungi thumma taqula raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa bil islami dina. Nah anyar baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Nah baca itu ya kan. Nah wa yusannu aidan idza sami'tal muadzina, dan juga disunatkan apabila kita mendengar muadzin yaqul membaca hayya 'alal falah. Nah pajar antaqula Allahumma ja'alna muflihin. Nah ya kah la hayya 'alal falah ya kah. Nah la haula wala quwata illa billah Allahumma ja'alna minal muflihin. Nah fa idza qala al muadzin, nah apabila muadzin subuh misalnya ya as-salatu khairum minan naum, wadah kita lah caklah naumnya tuh panjang bener ya kalau sampai anu naumnya as-salatu khairum minan naum. Nah itu pang kita lah kenapa jadi dipanjang aja sambil menggarak nangguring ya, nah, ya aja kada apa-apa sambil menggarak nangguring jadi panjang dikit iramanya ya kalau namunnya orang lancak ada mau pang naumnya panjang-panjang. Di Arab mana aja ada orang naum panjang, di Indonesia aja orang panjang. Salatu khairum minan naum, enggak itu ya orang lah ada kita ya naum ya kalau jadi takut nih ya kenapa jadi naumnya panjang, sekira menggarak orang guring ya. Oh bagus juga pang naum itu kan guring artinya ketika bangun juga ya kan. Nah sunat apabila orang azan hayya 'alas shalah itu sedikit iltifat ke sebelah kanan.
hayya 'alas shalah. Biar aja jangan bebulik. Jangan bebulik, tetap aja hayya 'alas shalah. Nah, anyar kena bebulik kayak pulang. Ya, hayya 'alal falah. Stop aja, jangan bebulik hayya 'alal falah pulang, jangan. Alimbah itu anyar hayya 'alal hayya 'alal fa. Sebagaimana nang sudah diamalkan juga, ya kan? Nah, itu tah. Jangan bebulik hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Lah jangan. Jangan kopi nak kebanyakan mana kesilahu kan. Stop aja dulu. Nah, stop aja dulu anyar sebelahnya pulang ya. Sunatnya mintu tah. Nah, itu as-salatu khairum minan naum. Artinya apa yuk? Al-yaqadhatu ila shalah khairun min rahatin naum. Orang nang bangun jersidin ya, orang nang bangun hendak melakukan sembahyang, hendak menggawi sembahyang jauh lebih bagus daripada kita terus merasa akan nyamannya guring. Nah, ya kalau ada gampangan pian orang guring lah, apalagi guringnya tinggi malam. Nah, dah mau kepala ya kalau bangunnya. Nah, biasakan kita biasanya kita juga nang merasakan jam berapa jam biasanya kita guring itu nang nyaman bangunnya. Oh, 5-6 jam. Nah, atur ya guringnya ya kalau supaya nang jam berapa kita bangunnya. Jam 4 berennya. Nah, jam berapa? 4 ya kalau 3, 2, 1, 12, 11 berarti 10 berarti jam 10 itu sudah jangan lagi guring sudah. Jangan lagi napa? Jangan lagi berjaga, paling lambat jam 10 guringan supaya napa? Mempersiapkan isuk hendak wirid subuh pulang kawa bangunnya jam 3:30 ya kah jam 3. Nah, kawa bangun. Nah, inilah munnya guringnya patuh jam 12 jam 1 di apa iya nang subuhnya di Madinah. Nah, mbah waktu Madinah tuh pukul 10 lah. Jadi dibukanya TV. Baluman azan lagi jar. Pak azan jam 10. Nah, udah 4 di Madinah ya sembahyang. Ini macam-macam aja ini ya kalau jangan biasakan orang bangun subuh tuh banyak benar untungnya. Semalam ada kalau dibahas di sini apabila kita hendak mendapatkan fadilatul uzma bangun sebelum subuh. Orang nang rezekinya pina sempit bangun subuh insyaallah tah. Niger orang bahari lamunnya bangunnya melando maka serumahan melando habis taduhulun apa yuk. Nah, taduhulu ayam mematuk rezekinya. Nah, ini janganlah jangan benar subuh itu ya Allah sembahyang itu jaga bukan subuh aja bang ya sembahyang nang lain juga mintu juga. Nah, fakul pil jawab sodakta wa barirta. Nah, jawabannya sodakta wa barirta. Nasohta ada juga pulang jawabannya atau apa? Wabil haqi natokta. Nah, itu ada. Nah, fa idza qala al muadzin as-salatu khairun minan naum ay al yaqadhatu ila shalah khairun min rahatin naum. Nah, itu gini dulu waktunya sudah isyarah sudah. Nah, aja mudah-mudahan ada manfaatnya. Ampun maaf apabila ada ya salah kata, salah mohon ampun maaf. Nah, aja mudah-mudahan dikawakan Tuhan. Mudah-mudahan dikawakan. Ya, bila dikawakan tuh diingatkan sidin ya ingat kita ya kan. Menyenang belajar aja kita kada diingatkan ya nang kada sampai wihini sembahyang qobliyah subuh aja napa ayatnya kada tahu juga ya kalau napa nang sunat kada tahu juga ya kan. Pokoknya jadinya berprinsip inggan sembahyang gin alhamdulillah sudah ya kalau. Nah, ini prinsip kada hendak naik kelas ngarannya ya kalau kada hendak naik kelas ngarannya aja. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilman wa zidna 'ilman wa zidna 'ilman. Allahumma astur 'uyubana